chipatala ayi kudzera ku CDF akutitsa kuti anthu 28,000 amene 23,000 ndinero choncho amene amakhala lino akuzipeza thandizo dzera pa chipatala chimenechi kodi amayenda mitunda itali mwina 15 km maina iso 21 km mitunda itali kwambiri kuti akapeza thandizo la chipatala komabe chipatala chaching'ono chacho mabe ayisisa kuti mukhale zinthu zokwanira kuti angakhale amayi oyembekezera pang'ono pokhala zipezanso thandizo losiyanasiyana choncho zimene zichitika kuti ulendo umenewu umene president a dziko lino akukumana ndi anthu osiyanasiyana m'misika yosiyanasiyana walimbikitsa za voti ya pa 16 September 2025 nkhani yake nkunena kuti wamema anthu amenewa kuti akavotera president Chakwera kuti zinthu zonse zimene achita mdziko muno zipitirire mwazina president Chakwera kwakumbutsa anthu amenewa kuti kulembetsa ndi chabe koma kufunika kuti anthu adzadzukenso mmamawa kupita kuponya voti pa chisankho chimenechi cha president komanso kansala president amba kuyenda mauja amba kuyenda mawa president kuyambira pa Lumbazi Trading Center kutoka pa Lumbazi Trading Center president anapitirira ndi tukafika pa dowa 10 off kutoka pa dowa 10 off president anafika pa dowa boma kutoka pa dowa boma president anapitirira nditu kubweranso kuno ku Matekenya Trading Center komatu nditu kuli khwimbiso la wanthu pamene pa president afuna wayankhule anthu amenewa ali ndi chidwi kuti president Chakwera awayankhule wakumbutsa za voti ya pa 16 September 2025 ndi makambo dera lino ndila asamukawale ndi nduna yasamalimiridwe komanso anali mphungu wakuno nditu Dowa North East kumpoto kuvuma kwa boma la Dowa choncho president kuyambira dzulo akuyendatu boma imeneli la Dowa omwetu akumana nditu ndi anthu osiyanasiyana dzulo president anayenda madera osiyanasiyana kupitizapo kuna Mbuma kumene ku Chimwaza Trading Center Zole Trading Center kulikulu sio Chief Kayembe kuchikwiri kosekwa president amakumana ndi anthu omwe amauza za voti ya pa 16 September 2025 ndi voti yomwe ya manambala voti yomwetu anthu osiyanasiyana aphungu komanso atsogoleri osiyanasiyana akhala kupisa zanga Miriam Kaliza tili limodzi pano president afika pano pa Matekenya Trading Center tangu fotokoza atafika president afika pa chipatala china chimene kudzera ku CDF asamukawale ngati phungu wakuno amene ali kuno achikonza komanso asamukawale kuyimanso kuno zili motani zona lenzanga titafika pano tinamba tadzera kayeku kachipatala kakang'ono akuti Matekenya Health Center chipatala chinchakalekale ndi chinamangidwa 2011 komano kuti chinakhala chosasamalika kwa nthawi yayitali ndiyeno kudzera ku thumba limene la CDF akonzanso chipinda cha amayi ochiliramo chimeneno apresident amafuna kuti akangoona osati kutsekulira komatu akangoona kuti no ntchito ija yagwirika ija ndi akuti chipatala chimenechi chazungulidwa ndi midzi 96 ndipo chimasamalira anthu osachepera 25,000 ndi chipatala chofunika chaching'ono koma chofunika ndithu kwambiri amanyamuka pano azimayi kuti akachite kukafika mpaka na kuboma 22 km ndikutali CDF mbali ya CDF Chakwera achitapo zotani mbali ngati imeneyi idayamba pa 30 million inayamba pa 30 million yakhala ikukwera ndithu lalero lino idafika mpaka na 200 million ndiye kuti akuti akatawinanso pa 16 September pano ayikwezanso ifika pa 500 million amazochuluka mmene onera madera amene tayenda kwambiri mbali ya CDF imene ndiyofunika bwanji madera aphungu makamaka madera amene tayenda osiyanasiyana tikuona zitukuko zosiyanasiyana mwina ma school block mwina zipatala zimene kapenanso kaya madzi pena kaya nyumba za aphunzitsi ndiye kuti kutanthauza kuti boma palokha silingakwanitse kumalowa midzi mwenimweni kuona kuti mavuto awo ndi otani pamene CDF ija imasamala zimene ani ake akumaloko akufuna zenizeni Sokoza kwambiri nzanga Miriam Kaliza tikhaso katekena limodzi amene ndiwakhana wathu Miriam Kaliza amene ndinetu pa ulendo umene wa president akuyenda kuchita misonkhano yoyimayima kuwamema wanthu mdziko muno kuwamema anthu amaboma osiyanasiyana kuti akavotere kuti zitukuko zimene adaziyamba kale akumanena kuti maziko amene ayalakale achitukuko akufuna president Chakwera apitirize tikumbutsana kuti bungwe loona zachisankho mdziko muno inagawanso madera aphungu mdziko muno ndepena tumafika madera ena kuti maderawo ngatsopano madera pano pa aphungu alipo 229 amene madera aphungu amene pakali pano mbuyemu aphungu nyumba malamulo anayi kuti 193 mopano 229 amene tu akupisa mipando yosiyanasiyana aphungu amene wamakamaka madera yosiyanasiyana afuna kuti aphungu amenewa apite ku nyumba ya malamulo aphungu mmodzi kuti Longo Chilobwe ameneyu ayera chita kale mwayi opanda kupikisa naye
Aloes Chakakayaziya amene ndiwangolira phungu anzake kuti 228 kuti akomane pa 16 September pano ulendo wa nyumba ya malamulo. Yapa president Chakwera afika kale pano ndithu pa Matekenya Trading Center. Matekenya Trading Center kumpoto kuvuma kwa boma la Dowa. Komatu ndithu a president ndidera lina limene soni ngati sikawina amene a president akuyima kukuma ndi anthu osiyanasiyana. President akuyenda ndithu kulunjika kali moto ya mpanadenga imodzi ndi mayi wachiko lino madambo ndi Chakwera kuti nkhwimbi la wanthu omwe asonkhana pano pa Matekenya Trading Center. Tumakambakamba ndi kuno kudowa ndi anthu okwena 340,000 omwe mpesa mayina awo mkaundula voti kuti aponye pa chisankho chimene chikudzache. Ndipo pano president achiko lino afika pano pano mayi wachiko lino madambo ndi Chakwera afika kale ndithu pakhalepo limene ampanadenga akwerapo ndithu kukhale yonse president wa dziko lino Dr. Simakanda Chakwera amene akugwirana chanza ndi mafumu tsopano akulunjika Chakwera ndi ameneyo president Chakwera tsopano wafika pakhalepo limene yampanadenga kuyimika manja mwamba wanyadira anthu amene asonkhana pano pa Matekenya Trading Center kuti awayankhule nkhani yake chisankho pa 16 September 2025. Pamene anthu amene wakuti yayi ndabwera ine kudziperekanso kwa inu kuti mpatso voti pa 16 pano mpatse voti phungu wa MCP mpatse voti Dr. Chakwera. Dr. Chakwera. Watu ndani mwezo mawa tidzatani tidzachita bwanji kuno kwa Matekenya mwezo mawa. A president adatipatsa mzathu mnyamata ngati running mate engineer Vitumbiko Mumba ndikati Chakwera ine muyankhe kuti Mumba 1 2 10 yambepo Chakwera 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 Chakwera. Bwana president maulemu imvani kulandiridwa kuno kwa Matekenya kumawa kwa Dowa anthu aramva kuti mubwera kuno imati 5 koloko ali kale pano chifukwa cha chimwemwe ndi chisangalalo ndikukondani bwana anthu akuno kudowa maka kuno kwa Matekenya. Agogo amsakambewa tinali limodzi ku tauni kudowa magwira kale ntchito ziwiri zitatu mnapita kumene anthu azipulumukira miyo yawo kuchipatala ntchito yotamandika nimati mtero mothamangira nthawi a president ali malo angapo opita kuti malonje mwapereka kale koma mundilole kuno bwana president aliko mnyamata wanu mkhala kale pandale amene akapita ku nyumba ya malamulo ntchito yake yotamandika ndipo chinakukomerani bwana kumpatsanso nduna owona ife kuti tikhale ndi moyo unduna wa chakudya samdalitso kawale. Ulendo uno chakomeranso anthu akuno kuti amtumenso abwererenso ku nyumba ya malamulo chifukwa cha khalidwe limene ali nalo. Sali yekha mu ulendo umenewu aliso ndi makansala ndi marimu ndilole ndi angotchula dzina lawo makansala ndi wodi yawo tiyamba ndinu. Chine panchitene kumawa kwa Msakambewa wodi. Eliza Julu kumadzulo kwa Msakambewa. Zikoma kwambiri bwana president mosamaya nthawi marimu ndilole ndapemphe olemekezeka anduna ona za madyedwe komanso amene ali MP wakuno apitiranso kukhala MP ona bosa mdalitso kawale kuti akulandireni kenaka nkhani idzambokwera mtunda. Zikoma kwambiri. Kwacha aliyense amene walandira achakwera kwacha kuno kwa Msakambewa watu ndani ndipo tonse tagwirizana pa 16 September tikavotera ndani. Bwana president ife timafuna tikuthokozeni kwambiri kuti mwabwera kudzatiyendera kuno kwa Matekenya. Ndikoyamba bwana president kuti president wa dziko la Malawi kubwera kudzaponda kuno kwa Matekenya motsogozana kawiri sichoncha abale anga. Komanso nkachitatu chifukwa musanakhale president munabweranso koma mutazindikira kuti kuli anthu wanu mwabwera kuti mudzatichezere. Bwana president ife kuno musavutike kudzapanga kampeni
chifukwa chiganizo chokuvotera tinapanga kalekale, sichoncho abale anga. Kubwera kwanu tsiku la lero timafuna tikulandireni makamaka kuti tikuthokozeni kuti pakakhala zovuta tikabweretsa mmatimvera. Bwana President, takhala tikupempha kuti mutithandize pa nkhani ya misewu ndi mabridge chifukwa munatiuza kuti chitukuko sichingabwere kumalo ngati mabridge ndi misewu ili yonongeka. N'chifukwa chake Bwana President, chilowereni constituency pa bridge lalitali paja koseku simunaoneko bridge ya matabwa chifukwa munatipatsa ndalama. Matabwa onse aja tinachotsa teka simenti, mkamakatuluka kunalunga mukhala pa mabridge a simenti okhaokha. Ndipo zitukuko zimenezo zambakale kubwera. Tifuna tithokoze Bwana President, tinakupemphani nkhani ya magetsi. Magetsi ambakale kubwera choka kwa Mwangala afika pa Chikudzo, posachedwa apa afika pano. Tathokoza Bwana President. Bwana President, tinakupemphani kuno sitinakolole mokwanira zaka zapitazi. Mwakhala mukutitumizira chakudya kudzera ku Dodma, koma ifeyo chifukwa timatha kulima. Anthu lakuno Bwana President munaona mubwera madimba amachuluka chaka chilichonse. Chaka chamawa aposa panopa. Koma titakutumizirani uthenga kuti kuno kuli njala kuyambira pamapite pamenepa mpaka na kukavuwu. Mwatumiza bungwe la NIF limene layambakale kubweretsa fereleza, ayambakale kulemba mayina, ndipo achita kutitsimikizira kuti kuno zivute zitani palibe amene afe ndi njala. Zikomo kwambiri Bwana President. Kupatula pamenepo Bwana President, tinakupemphani titatumiza kalata ku nduna wanu wa zaumoyo kuti makolo athu kuno akuvutika makamaka azikazi athu, azichemwali athu, azimayi athu pa nkhani ya uchembere. Titakupemphani zipatala ziwiri Bwana President, munatiyankha kuti mutimangira. Poyamba munanena kuti mutimangira kwa Mwangala, kuli chipatala chokongola kwambiri choti anthu kumene kusanachioneko. Pamenepo munatiyankhaso kuti dekhani kaye, tikamaliza kwa Mwangala tibweranso kwa Matekenya. Koma potiyankhapo munanena kuti mkaone nokha. Ndiye tifuna kuthokozeni kwambiri Bwana President kuti simunangobwera kudzatira Nkhula, koma mwakaona pamene ndalama munatipatsa za CDF tapanga upgrade mala amene anali kumene kucha. Kuli magetsi a sola kumene kucha, kuli magetsi a mipopi kumene kucha, kuli zipangizo zoti azikazi athu, azichemwali athu akhoza kachilira mosavutika. Takhala tikudandaula kuti mutithandize. Bwana President, sitingakuthokozeni mokwanira zimene mwatipangira. Pachifukwa chimenecho tonse kuno tagwirizana kale pa nkhani ya chitukuko zimene takambazi: magetsi, ulimi, misewu, mabridge, madzi, chipatala, achinyamata athu, ngongole zanifu zosiyanasiyana. Ife chimene tagwirizana kuno nchakuti pa 16 September sitikusintha boma, sitikusintha president, ndipo tagwirizana kuti tonse tikavota inuyo kuti mupitilize mpaka na 2030. Wo ndikunama abale anga ngati ndangati mwa inu akavotera Chakwera kuno. Bwana President, nkanati ndilankhule mpaka na dzuwa kulowa, koma choti mudziwe ndife anthu othokoza, mmatimvera, mmatikonda. Kuphedi ngati kuno azanthu ankati nena kuti akuti kuno nkuntaya kwa Matekenya, koma chinakukomerani kudzapondako kangapo nkudzatenganso mwana wawo konkuno kukhala nduna yanu ya zaulimi. Nchinthu cha mtengo wapatali. Tipitiliza kupemphererani ntchito tigwira, ndipo tikagwira ntchitoyi tidzapitiliza kupemphererani kuti mpaka na 2030 Mulungu apitilize kupatsani nzeru zambiri kuti zabwino zimene tikuziona kunoku zipitilire, osati kuno kwa Matekenya kokha koma dziko lonse la Malawi. Kwacha! Kwacha! Zikomo kwambiri olemekezeka, zikomo kwambiri Bwana President. Amainda abambo tsopano nkhani yakwera mtunda
maboma 12 chigawo chapakati bwana regional chairman honorable Patrick Zebron Chilondola alandireni a president mwatsikimizira bwanji za ulendo wakachikena pa 16 September nthawi ya anthu bwana regional chairman mudzakhaso ndi ulemu wakwapempha president kuti awalonjere anthu kuno komatekenya zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri zoona tinkhani yakwera mtunda aliyese dzanja mwamba tiite kwa chomphamvu kwacha alumvekadi kwacha ochakwera unanga boma ife tonse Maluwa achakwera wali kutepe ulembu wa president watu okondedwa Dr. Lazarus Maikathe Chakwera, ulemu kwa mama mai wafuko mai Monica Chakwera, ogogo omsakambewa mafumu onse titero kuti ogwira ntchito za boma nonse amene mwafika pano ulemu wanu. Ntchito yanga ndifuna ndipemphe mwa ulemu mtsogoleri wa dziko lino emwe ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party kuti atilankhule. Takonzeka kwani ndonga tomwe dakalembetsa tione manja bwana, onani manja wanu adakalembetsa. Mukavotera ndani bwana? Kuno wanthu awa za chipani china ayi oludziwa za chipani cha kongeresi oludziwa zochakwera basi. Wena ozenda bilo koma anthu yawa so watsatira chifukwa iwowa odapanga kale chiganizo kuti ife tivotera wathu Chakwera fa omadziwa anthu awa kuti inuyo bwana kwanu nkuno kudowa. Ndongati mmakonda obwana, ndongati tione bwana ati muli mchikoka wanthu onse wamakonda ndi kwambiri. Tsono muli ndi mwana wanu Sam Kawale uyo. Tsono wanthu yanga wamakonda inu songadane ndi mwanayo iyayi. Okukondani nonse, okukondani pamodzi ndi makhansala omwe. Chizindikiro chathu pajanjani wabale wanga pa 16 tikangotani kodi bwana president olankhuleni wabale wanuwa zikoma kwambiri. Zikomo. Ni bwino makhala pansi nkutsimikiza kuti ayi tikavota bana. Agogo amsakambewa inkosi msakambewa senior chief msakambewa nikhoza utchula zambirimbiri koma tikukamba za munthu mmodzi yemweyo. Ni mafumu onse amene mwandandauku kuno kwa matekenya akuluakulu akuchipani nduna zonse muli pano komanso candidate wathu Sam Kawale komanso ali ndi makansala amene akuyimirira kuno nonsenu ulemu wanu nonse. Tere kunadziwa mnadikira nthawi yayitalitali kenakaso mnadzaona nadutsa pano umapita uku ukaona za chipatala. Ndipotu kanyumbako nkananama
koma zimene zuchitika meku mpakana kuwaona Dr. Peter Makosa ndi anzawo nkuona kuti ngakhale zipangizo zake zamakono koma kumudzi ngati kuno nkwamfunika ukuziriza kuti zimenezo zichite ngati kuja kwa Mwangala ngakhalenso kunalunga chifukwa kuno kaya anthu mapiri mumakhala kuti akuti 25,000 kuzungulira malongati ano nakuda bwani naonanso mmene mwabwerera pano. Chifukwa ngakhale zosowa nzambiri koma tikamachitako nkumapereka mayankho monga tachitira pano tithokoze kumwamba badi. Tere kumagetsi aja wangokhala mtunda wochepa tsano afike pano ngakhale kuchipatalako magetsi wake tuchita basola madziwa tuchita chifukwa cha mapampu ndi sola ndipo ndithokoze kwambiri chifukwa mmeneso ni madutsa ndaona ndithu kuti mtimadambo mwina ndi mwina ulimi wa mtilira uchitika chifukwa kuno namva chifukwa cha dzuwa njala ikadalipo koma kuno timalima zedi sife anthu amene timadandaula za njala koma zakhala zutivuta chifukwa nyengo zasintha simuja zimakhalira kale chifukwa cha nyengo zimenezi anthu tavutika ku Malawi kuno si chifukwa cha wina kuti walodza mzake ayi nkhani isi yogwirananso ufiti koma nkhani yakuti masiku asinthika ndiye tifunika tigwirizane kuti tikamapangana zochita popeza mayankho kumavuto tikumana nawowa tizichitira limodzi zonsezo. Ananiuza atu kuno kuti nkosafunika kampeni ndabweradi padzana kuti takalembetsani akuti mwalembetsa mtundu wonse taonanso manja aja mwalembetsa ndino anga nangatere kuti chite ufunsa kuti mkavotera ndani President mkavotera nda MP mkavotera nda chizindikiro ncha ndiye kuti pakansala muso waso ngati tikuti tukuli Msakambewa East kuli Msakambewa West koma tukuno kuli maina atu pano mpama papa Kenya pano wajamanira kuti kuno nkupedi kosafunika amanama chifukwa kulikonse kuli Malawi nkofunika ndipo kulikonse kofunika anthu athandizike kunonso kukhale mkatimo chifukwa cha chimenecho ndifuna ndikuthokozeni nonse chifukwa cha mgwirizano wanu ndikuti chitukuko chimene tangoyambachi tichipititse patsogolo koma mofulumilirapo chifukwa chake tufuna voti yanu pa September 16 pano tamvana badi ambuye akudalitseni nonse zikomo gogo wanga zikomo Chakwera kumaliza kulankhula pano pa Matekenya Trading Center kulankhula tukwakhwimbira anthu manasonkhana kuno ndikutali kwambiri kuchokera pa boma la Dowa 22 km kapena soposera pamenepa koma mazalimbikitsa nkhani ya voti ya pa 16 September 2025 pano a president akulunjika tsopano kupita pa Nalunga Trading Center deratu la kuvuma mboma la Dowa tikhayeso tili limodzi pamene president akulunjika kumeneku. Aziona, the winning team is finally here. Bomairo. Kagunde. Iwe. Pangolini uja. Timanena ameneyo. Cash yapeka. Ready to turn your luck into instant cash?
it's time to play Cash Yapweka on MBC TV1 and MBC Facebook page, Malawi's hottest daily cash raffle. To enter, just dial *4342*9# on your mobile phone. Enter your preferred number of tickets. You can buy up to 10 tickets for just 400 kwacha each. Enter your Airtel money on Pamba PIN. After the purchase, you'll receive a ticket ID via SMS for each session. The more you play, the bigger your chances to win real instant cash every single day. Tune in to our daily live raffle draws on MBC TV1 and Facebook page and see if you are today's lucky winner. Cash Yapweka on MBC TV1 and MBC Facebook page. Play, win. This promo is regulated by Malawi Gaming and Lotteries Authority, MAGLA. No persons under the age of 18 are allowed to play. Terms and conditions apply. Protex not only protects against 99% of germs, its breakthrough formula deposits onto your skin and absorbs directly into it, boosting your skin's natural strength from within. Protex, strength from within. Habari. Maya batuma. Kwani ndijani huyo? Ngoni kaje zili munondi za mapesi. Kutono kwa kuyesa esa. Kuti mina ngati tunaishile changu matidi. Hizo bana boba mwenye. Ngoja mauzu andike ndikepo. Maya batuma mamuna ndipa mimba. Msama niseweleze. Ngoja batuma. Hawi zina kumamba sana. Mtotana hapa. Msama niseweleze. Ndiko. Kwani mwangu? Siku limene likuendera munthu ungawapake zopepera ngazimezo zachitika ndi chani iya ndikufunsa ungawapake zopepera akweni nkhani yetu mangwamba nawo pa chorus wakunena kuti mwana akangobadwa tizilandira ndalama zosachepera 500,000 kwa mwana ucha zichilowa m'maakaunt ndiye mwali yawawa kukasekesa kukasekesa iya usati akusekesa kuti ndalama tizitenga kuti iwo anasekesa nasekesa zezimezi zandiponya tatasa akukuzani lero ndi lero ati zoti asekesa sokani ndiye chilendo ndi chani nanga ndrama zo ulichekela kwati sati pasati fa kupereka kwa ana obadwa ndrama zo zipita chakwera manje lero utazipeleka kwa ana obadwa 500,000 sili kukhuza na magolo iyi komana akufuna kuti mwana uyu akomaza kufika zaka 18 azakhalidwa ali millionaire azapite kusukulu kumene akufuna azapange business imene akufuna ndi zimene twakhonza iwo watwa ndi ache mwana anati ine nasekesa yenda kuponyani takweni imene ndi madakezi basi ndi apanga chipongwe nenso ndikachapa mkono ndika za panko tifanane tifanane hayi chifukwa tu izitu zili manifesto ya Chakwera manifesto ya Chakwera fundo imozi mwa iyo ndionena kuti mwana akangobadwa hata asipasidwa 500,000 iziwa kwa account ndiye akasekesa
zimezo nazimva tu pa wireless na zinenedwa eti ine ndati hi mwita ndizongonena basi ya bwamva zinalizeni buka nthawi zinatu anthu akamaka vitazi makanga tinkhamba nkamba ya inu munamva tu ine ndinamva tu nango sukukanduluza nawe bwe ya iyo unokone ndizamve to nango kondwera muntima ndati hi inuda pandetu abatu ndiye basi uyo dala 500 taipula 500 taipula kala kala awiri iyi mmoja mweyu 500 pakata 2 years 500 inayo kati mwina ziti milioni so kano mpaka sindiye mpaka kukalamba kwachi ndani mwana yeye hadi malile 18 years akafika 18 years akazitenge so pano chithandizo chimene chikunkhani ya zandrama mukune kuti anazi pasiba chaka chine chili chose 500,000 kwani ndrama zimene zilichokera kuti ya zilichokera kuti ya abamboje usatipusisa ino muzimvera wireless usatipeperesa muzimvera wireless ndrama zimene zizikutokera ku sovereign fund mutondiva ati sovereign fund sovereign fund ngakhale maiko akunja alinayo ngakhale Malawi muno ilipo so sovereign tui sipano sovereign fund ndi tumba limene boma limasungira ndrama imene imapeza kuchokera ku mapindu osiyana-siyana kaya di business kanga tipe kamene kamatoleredwa amaponya kumene kuja ngati mbuyo titinawo ulimi watu wa fodya ndrama zimene zimalowa kuti kani ya fodya koma pano bambo Chakwera president watu Malawi waikankhira kokuya wangwe ponyera kokuya wayang'ana yeza migodi pakali pano yang'ana ni migodi kutero kondrama imene kunenedwayo ma 500 yo azichokera kuti kumigodi kuja kulikasia sopano kumangochi kasia ikayo ndi kasia si central region azibakia central region mukateke ndrama zo central region muthenze kusanje muthenze kumula kuphalombe inu mune na chani iyo Achakwera boma lao silisankha kaya ndi mulomwe akupindula nawo kaya ndi nsena sili yangana ngombe sili kuyangana kaya ndi muyawo alikongo basi apindule nawo sabu yangani usoneza kuti kale jatimamva kukaelekera kuja anthu ena mapasi to business umakatenga ko miyala kuja amapindula ndiwo koma pano mpakufuna tonse tizipindula akweni ife tutayamba kale ife tipindula nawo bali ndi wani nyasa nduyi wasekesa inu ndalama sizi uyu wabwera ndalama sizi wafika uyu Chakwera yitu sikuti tu wabwererapo ndicho ngachoti tu asokoneze zinthu koma iye afuna kuti mtundu wa Malawi uzizapindula chifukwa azizapeza mwana uyu akamfika 18 years yes sozovutika tu ubalibe sizanina sokuti ati mwanga nine ntchito sikuzakhala mphawi ndipo ana awawa akula ndi moyo wawo wabwino ife ngati taona mavuto mbuyo mwa akale atu ndipo atikwana kale ife ngati sukulu ina tiganika ndife yone waduyo amene akuti kumwembekeza kuti akasangoti wabadwa basi yedu atakhala zona yedu basi milionea basi milionea kwa milionea sono mwana uyu sogula chakumukonzera Chakwera amene tusazavutika kaya azafuna sukulu yache apite kuna Namibia maiko akuti kaya muti kwa Angola kaya muti ku South Africa akaphunzirire kumene muone chonche kuyambira kuti mwana ujo wangobadwa pachaka 500 chaka china 500 chaka china 500 taipangeni pakana kuzakwanisa zaka 18 ni ndalama zingati material amene ukauka ni material bamoje Fatuma akana material munene mamilioni mamilioni osati material Chifukwa manifesto yale sendeni kumaimvera ndikumaisata wabwera ni manifesto yothandiza koma sopano yo mangazi kusunga ndalama ko ndikumeneko zikhala zikusungika koma tikamafika kuchaka chimenecho nanga nkhani yamati ya devaluation mamdi devaluation kuti kwatayagwa kapena yatani musaiwane kale mafika nikuma kwatako ndiye ndikusata chifukwa kale njedi amatuza kuti ndalama yathu ya ku Malawi kuno ndiye ku South Africa ati imamenya no 1-1
unazona imatibulana wani imatibulana wani ndiye chifukwa chokuti usaunikira chuma chikuti chikuenda bwanji inapeza kuti ife tamba kwa chacha yangu ati eno mukangofusa bakili muruzi akuti kuti kwa tatu inamba imagwa iyi ali popo ili momo ndani kwa Joyce basi akuti kuti inagwa popo pitani kwa bingu inagwapo olo kupita kwa Muntharika akuti kwa Chainatani inagwa olo mutafika swa Chakwera akuti kwa Chainagwa koma akufuna kunena kuti ifeyo anatua asasa kumene nditimeta kumana nazo nditimene takumana nazo kusanyeza kuti ngakhale bendera mayo ikugwa koma kujabe aisi yakujani mati kufixed kumene ndi ndrama jaizi panga beba interest ikamagwa kukujazi panga interest mwina machuwa mozi so panga manifesto iyi inazo manifesto lezo ndikulemba munazona aliyense mulina bandolomeko yomwe kumene lukape kuti andalewa si misala enso kapena kukalamba adadi tunaoso ati amanga nyumba aliyense nyumba kuti ndichani koma abale ndibeti kunena ndichani chakati natundale zizionesa nyekwe ndipotona nyekwe ndiye civil servant wina ale sakale ni nyumba bachulukire umuziko mu ndinoma zingati ipeti pangaja ndi material ni tabe drama za mbili drama za nkani nkani mene tundamva asisi nandiuza kumana zoti kodi ndirama zimenezo zichokera pa inu ali tundi material mukale nacha ngenda amene ataonongedwe kumangira nyumba za masifu seva so pana akamangira masifu seva ndi nyumbazo ndifuna ndifuse nankhamisewu ikonzedwa mabridge akonzedwa chokudya nziko muno chikhalama chitukuko chichitika atapindule ndiwe masifu seva ndiwe ifo nangati sali masifu seva wina ndiwe wayamba kuphika zitumbuwa ndani kumapina pina kumati kuladikula mmibye ndiye akakhala ndiye musiyeni kodi naye ndijani dala tutafika panonga apira savuka nazo atalikovina misika apa ndikamwa ndikanga neche maroko wina amene asana sekesi ndiiphule mamuna sakala mbatu olonguku mulamu amakagula ega siku hao wada kumene go eno pitani muka mjepuna mwasiyalo kwanga mpeze kazi wina ndipeze nani somo ndalama hadi nazona tuyi ajeto lisije amene ali pesa ajeto lisije alongwani plasidwa nani mfite mkafu usakapanga chani akapanga chani Organization. Bana tu. Ndio mkichi ni. Organization. Ya Allah